Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Meih zuqc fiev bun Tin, yaac Tin-Laatc jiu-baang, Tin-Hungh kuinx caux dorh ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh nyei Dorn maiv cingx buatc nyungc-nyungc, maaih hatc maaz dingc zuiz wuov dauh Ziouv Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei, hiuv duqv meih hnamv yie nyei, meih sienx yie, meih fu-sux mienh yaac maiv noic diex duqv. Yie hiuv meih ih zanc zoux gong corc gauh camv dauh daaih, mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv taux meih mbuo. Meih sueih jaax nyei, m'sieqv dorn nyei, se benx zoux zuiz. Njaaux yie nyei bou nduov, ninh mbuo zoux buangh liouc, yaac nyanc zieqc jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie se benx maaih qangx haih goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac ninh corc maiv kangv guangc ninh hienx nyei jauv. Yesu oix zorc ninh zongh njiec bun ninh butv baengc kouv, se gorngv hienx ninh wuov deix corc maiv goiv hnyouv guangc zuiz. Yie oix bun ninh mbuo siouv hniev haic nyei domh gouv naanc, ziouc zoux zaqc mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei jauv. Tin-Hungh ei mienh zoux nyei nyungc-nyungc ninh bun ninh mbuo. Yiem Ti^yaa^ti^laa zengx njiec corc maaih gaengh baamz zuiz, meih oix zuqc goux longx ganh zuov taux Yesu aengx daaih. Haaix dauh ei Ziouv ninh duqv hingh maaih lingh gunv maanc fingx. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc zuiz-mienh, ninh biux mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuoqc horngh nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuoqc horngh weic fuqv nyei en, mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuoqc horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en-zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuoqc horngh nyei fuqv, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv, yietc zungv longx nyei caux dunh yunh nyei zingh nyeic, mbuo duqv caux maaiz nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Zipv duqv nyei fuqv oix zuqc longx tengx zuangx mienh. Mbuoqc horngh nyei Ziouv, Tin-Hungh Diex Dorn Singx Lingh, kungx meih puix duqv mienh taaih ceng caux buoqc zaangc. Yie mbuo kaux meih zoux wuonv nyei ndau gauh dorngx. Meih se Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Mbuoqc horngh nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en-zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv meih zeix yie maaih meih nyei fangx-zeih. Meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv mienh. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Tin-Hungh, kungx meih puix duqv nzengc, nzengc njang-laangc. Yiem nziouv nyei za'hmien, yie se domh zuiz-mienh, tov Ziouv ganh korv-lienh. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie liouh nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, nyungc-nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Ziouv zoux hungh nyei hungh, Ziouv buangh nzengc hatc maaz, mv baac Ziouv hnamv yie. Ziouv bun yie buangh hnyouv, Ziouv yaac orn yie hnyouv, Ziouv oix yietv yie maengc. O Ziouv, tov meih zaah mangc yie, kaux se hiuv duqv yie hnyouv nyungc-nyungc yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Mangc gaax maaih haaix nyungc orqv sic, yie fungc yie maengc bun Ziouv, yie kungx oix fu-sux Ziouv hnangv. Yie tov fongc horc yie hnyouv weic buoqc zaangc meih, Ziouv meih gengh puix fuqv haic. Ziouv kungx meih puix duqv ceng wuov dauh, yie dorh yie nyei hnyouv mun dorh yie liouh nzauh, nyungc-nyungc yie fungx bun meih, nyungc-nyungc fungx nzengc bun meih, Yesu. Haa^le^lu^yaa, zien hnamv Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, jiez gorn caux setv mueiz. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en, meih hnamv, meih fuqv, meih njang-laangc, meih baengh orn bun yie mbuo. Bun yie mbuo ih hnoi buoqc zaangc nyei hnoi, bun sienx meih nyei mienh yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih, aengx duqv juangc jienv baaux nzung ceng meih Ziouv, yaac yie mbuo oix mbenc jienv muangx meih Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv oc, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo aengx ceng meih, baaix meih, zaangc meih, kaux meih, jouh meih, taaih meih, buoqc zaangc meih, gan meih nduqc dauh, muangx meih nduqc dauh. Ziouv aac, weic zuqc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih zoux yie mbuo fin-saeng, meih zoux yie mbuo ndie-sai, meih zoux yie mbuo nyei a'nziaauc doic, meih zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo ndau-kaux dorngx. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, meih bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun qaqv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo maaih cong-mengh lorz nyanc lorz hopv. Ziouv Zaangc Diex, weic zuqc meih ceix ziangx ziex nyungc nyei bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih ziex nyungc, dongh yie mbuo zungv puix duqv zipv nyei, meih ceix ziangx nzengc bun yie mbuo, yaac bun yie mbuo haih nyanc duqv, yaac bun yie mbuo haih lorz duqv. Za'gengh laengz zingh meih Ziouv, maiv haaix dauh ndongc meih Ziouv longx jiex. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo se zuiz-mienh, lengc jeiv yie ganh, yie se zuiz-mienh. Yie nyiemc nyei zuiz bun meih Ziouv, dongh nyungc-nyungc dongh yie zoux nyei mv puix meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, dongh yie ei yie ganh aapv ei zoux nyei, yaac caux jienv jiu-baang doic, dongh yie mbuo haaix dauh, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo ziqc zuiz meih Ziouv, tov meih Singx Lingh guangc yie mbuo zuiz. Tov meih Singx Lingh aengx njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maaih cong-mengh gan longx meih Ziouv, yaac bun yie mbuo haih yiem horpc meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh, Weic taux naaiv, Ziouv Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih camv haic meih Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv Zaangc Diex. Ninh mbuo ngaengc meih Ziouv, ninh mbuo zieqv mv duqv meih en, zieqv mv duqv meih hnamv, weic zuqc meih bun maengc ninh mbuo ziangh, bun qiex ninh mbuo tauv. Mv baac ninh mbuo ngaengc meih Ziouv weic Saadaan, weic zuiz, weic ziex nyungc yiem naaiv baamh gen muangx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv mv duqv meih Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Mv baac tov meih Singx Lingh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov meih Singx Lingh aengx ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lorz meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo sienx nyei, bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, haih hnamv meih Ziouv, yaac bun yie mbuo haih lorz meih Ziouv, yaac bun yie mbuo haih nitv fatv meih Ziouv. Bun yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, hnoi-hnoi zanc-zanc bun yie mbuo zieqv duqv meih en, zieqv duqv meih hnamv, zieqv duqv meih fuqv bun yie mbuo. Bun yie mbuo zanc-zanc nitv fatv meih oc, Ziouv Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih leih ndutv zuiz nyei jauv, leih ndutv yie mbuo hanc nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc ziex nyungc nyei, Ziouv Zaangc Diex, naaiv baamh gen meih ceix daaih za'gengh longx haic bun yie mbuo, mv baac yaac maaih ziex nyungc Saadaan daaih ging borqc yie mbuo, bun yie mbuo leih meih Ziouv za'gengh go haic. Ziouv Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh guangc yie mbuo zuiz, yaac gengh bun meih Singx Lingh ken jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yiem horpc meih Ziouv nza'hmien. Ziouv Zaangc Diex, yaac yie mbuo aengx tov juix jien fouv nyei yiem naaiv lungh ndiev dongh goux meih Ziouv nyei baeqc fingx nyei, Ziouv Zaangc Diex. Mv duqv bun ninh mbuo ei ninh mbuo aapv eix zoux. Yaac yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex dauh zoux jien fouv nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv meih Ziouv. Ninh mbuo zeix meih Ziouv nyei naamh nyouz dongh sienx meih nyei, Ziouv Zaangc Diex. Tov meih, Ziouv Zaangc Diex, mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nduov zieqv duqv meih en meih hnamv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih lorz meih Ziouv, yaac bun ninh mbuo haih dorh jienv ninh mbuo baeqc fingx baengh fim nyei yiem meih Ziouv nyei nza'hmien oc, Ziouv Zaangc Diex. Yaac tov juix zoux naaiv haengh douh nyei mienh, gunv janx gunv mienh, Ziouv Zaangc Diex, gunv ninh mbuo mingh haaix norm lungh ndiev, yie mbuo tov meih Singx Lingh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh zunh meih Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev camv haic, yie mbuo sienx meih mienh, mv baac yie mbuo zungv mv maaih cong-mengh, mv maaih daamv, mv baac dongh ninh mbuo fungx ninh mbuo maengc, ninh mbuo juix ninh mbuo ziangh hoc daaih mingh zoux meih Ziouv nyei haengh douh wuov deix. Tov meih yienx jauv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo hmuangv doic, yaac goux jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo hingh jiex hiuang orqv oc, Ziouv Zaangc Diex. Yaac ih ndorm yie mbuo aengx tov juix dongh maaih zeqc maaih naanc nyei yiem naaiv lungh ndiev, m'jangc sieqv, fu'jueiv domh mienh, gunv yiem biauv yiem hlo morz, yie mbuo mouz dauh mienh, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nyungc nyei yie mbuo ziangh maengc. Maaih deix maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix maaih hnyouv huaang nyei baengc, maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc camv gorx. Yie mbuo mv haih gorngv zienx, mouz dauh mienh yie mbuo gu'mienh maaih gu'mienh nyei naanc zingh, Ziouv Zaangc Diex, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, meih haih tengx yie mbuo hingh jiex ziex nyungc, dongh yie mbuo buangh nyei ziangh hoc, tov meih Singx Lingh, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo haih yiem nitv fatv meih Ziouv, yaac gan longx meih Ziouv, yaac zanc-zanc lorz meih Ging-Sou waac yungz yie mbuo. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv oc. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac oix tov juix meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv zunh meih Ziouv kuv fienx, yaac bun yie mbuo jiu-baang doic, bun yie mbuo dauh dauh nzieqc nzingx nyei mbenc jienv yie mbuo hnyouv muangx meih Ziouv nyei Ging-Sou waac, yaac bun naaiv lungh ndiev bun mouz dauh mienh, Ziouv Zaangc Diex, mv gunv haaix dauh buangh haaix nyungc, bun ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo haiz meih Ziouv Ging-Sou waac, bun ninh mbuo huin nzuonx daaih lorz meih Ziouv yaac kaux meih Ziouv oc, Ziouv Zaangc Diex. Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng dorh meih Ziouv nyei bou oc. Naaiv Yauh Sing bun ninh zunh nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, yaac bun mouz dauh mienh haih tiuv yie mbuo nyei maengc oc, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Janx nyei waac gorngv being generous in a stingy world. Being generous in a stingy world. Zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev nor, mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc mingh taux 30 yiemc. Proverbs chapter 11, verse 24 to 30. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix, mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei. M'zing laic deix hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv, gauh hungh hec. Liuz zorngv mbuo m'zing mbuov deix oc, mbuo koi daaih mangc jienv gauh fatv deix duqv nyei. Yie gox jienv mingh, nyei m'zing mbuov jienv mingh oc, yiem go deix zungv mangc mv nangc buatc benx aqv. Mv baac se gorngv mbuo gengh haih doqc deix mv benx hnyouv oc, mbuo koi mbuo normh daaih muangx. Hnangv jangx mbuo baaux deix zungv oc, haiz laanh mienh maaih normh oix zuqc baeng ninh normh, koi ninh normh daaih muangx longx Tin-Hungh waac. Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc mingh taux 30 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh maiv bun, mv baac gunv zoux gunv jomc. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Haaix dauh ngaengc jienv maiv maaic laangh ziqc, ninh zuqc mienh zioux. Haaix dauh Laengz maaic ziouc duqv mienh buang waac. Haaix dauh jienh lorz zoux longx nyei jauv ziouc duqv mienh taaih, mv baac haaix dauh lorz orqv nyei sic, wuov dauh ziouc zuqc orqv sic. Haaix dauh kaux ninh ganh nyei zinh zoih zungv zuqc ndorpc, mv baac kuv mienh oix wangc siangx hnangv ndiangx normh nyiemz. Haaix dauh zoux bun ganh nyei hmuangv doic zuqc kouv, setv mueiz maiv duqv haaix nyungc. Mienh hngongx mienh yaac oix zuqc zoux cong-mengh mienh nyei bou. Kuv mienh zoux nyei sic se bun mienh maaih maengc ziangh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv haaix nor haih maaih hnyouv jangv orqc, yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Hnangv nor, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Meih gengh hnyouv longx, hnyouv jangv, hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zuotc meih nyei nyungc, zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Cuotv liuz Ziouv bun yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv. Yie mbuo baamh mienh gengh hnyouv hepc, gengh hnyouv njapv, hnyouv pien, hnyouv gengh zoux maux. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, maaih Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo tov Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, longc Ziouv nyei waac, mv daan gorngv njaaux yie mbuo, zorc yie mbuo. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc meih nyei waac Ging-Sou fioux yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo maaih hnyouv ngaengc nyei, bun yie mbuo hnyouv haih mau daaih, bun yie mbuo hnyouv njapv nyei mienh, bun yie mbuo hnyouv haih jangv daaih. Zaangc Diex, tov Singx Lingh mv daan gorngv njaaux yie mbuo hnangv, mv baac tov Singx Lingh hemx yie mbuo, orn yie mbuo zoux horpc nyei jauv, yaac zorc yie mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Zaangc Diex, meih nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic haih hnangv nor zoux. Kungx Ziouv nyei waac ganh haih hnangv nor zoux hnangv. Tov Singx Lingh bun hoqc nyei mienh, Zaangc Diex. Haiz nyei mienh, dongh ih ndorm ninh mbuo haiz nyei, mv gunv zueiz jienv naaiv haiz fai, fai yiem dieh norm dorngx dongh ninh mbuo longc jaa-sic ninh mbuo haiz doz nyei mienh, ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Ninh mbuo haih ei jienv Ziouv hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, yaac haih a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei zien doz, Zaangc Diex, yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo duqv muangx longx Ziouv nyei waac hnangv, ninh mbuo yaac faix fim nyei Ziouv donv nyei waac. Longx nyei ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, orqv nyei ninh mbuo gengh simv nqoi mingh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih hitv njiec yiem Ziouv nyei waac, haih hitv njiec yiem Ziouv nyei orn-lorqc, weic zuqc kungx yiem Ziouv hnangv yie mbuo haih maaih orn-lorqc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox, dongh maanc mbuox hlang jiex norm mbuox, dongh wuov norm mbuox dongh wuov nqa'haav hingv mouz norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec wuov norm mbuox. Dongh norm mbuox naaiv yie mbuo bangc kaux ninh, bangc kaux ninh nyei qaqv, bangc kaux ninh nyei mengh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie mv zeiz gorngv la'guaih ceng orqc. Yie mv zeiz la'guaih ceng taux. Mv baac zien nor orqc, mbuo nyei Cross Point mienh nyei jiu-baang, Cross Point mienh jiu-baang naaic ninh mbuo za'gengh hnyouv jangv nyei. Yie mv zeiz gorngv mbuo hnyouv hepc daaih liuz yie dorh norm hoz dauh daaih njaaux, mv zeiz. Mv baac zien nor yie buatc mbuo hnyouv jangv nyei, yaac buatc Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo gengh camv gorx jiex daaih mv deix ziex hnyangx naaiv. Se gorngv mbuo mangc nzuonx orqc, 20 lengh hnyangx jiex daaih naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun taux mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc cai taux. Zoux hnyouv jangv nyei mienh mv daan gorngv benx fuqv bun taux zipv fuqv nyei mienh hnangv, mv baac benx fuqv bun taux mbuo ganh dongh mbuo liouc fuqv nyei mienh. Mv baac njapv orqc, hnyouv hepc nyei mienh, gatc nyei mienh, cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv orqc, gorngv taux ninh gorngv, gorngv camv taux naaiv ninh gorngv gunv zoux gunv jomc. Mbuo mangc gaax, maaih deix orqc, ninh mbuo jomc zinh nyaanh nyei. Njapv nyei mienh orqc, gengh jomc zinh nyaanh yaac maaih nyei. Mv baac maaih deix njapv nyei mienh naaic, ninh mbuo jomc hnamv, ninh mbuo jomc baengh orn, Ninh mbuo jiem orn-lorqc. Ninh mbuo jiem horpc fim dongh eix yiem ninh mbuo biauv zong. Mv gunv gorngv nzunc baav mbuo buatc lorqc, mbuo zoux hnyouv jangv nyei, mbuo mv zeiz liemh zeih butv zoih. Mv baac mbuo maaih dieh nyungc oc, mv zeiz gorngv yiem baamh gen nyei zinh nyaanh dongh mbuo butv zoih. Hnangv Ging-Sou gorngv zoux hnyouv jangv nyei mienh gunv zoux buatc gunv butv zoih. Mbuo gorngv hnangv naaiv, yie zoux hnyouv jangv nyei, yaac buatc ndongc naaiv jiem zinh nyaanh. Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv taux zinh nyaanh hnangv, mv zeiz kungx gorngv taux zinh zoih jauv, mv baac mbuo butv orn-lorqc nyei zoih. Mbuo butv sienx fim nyei zoih. Maaih hnyouv ei Ziouv nyei hnyouv naaic, zoux hnyouv jangv naaic, mbuo maaih orn-lorqc yiem Ziouv. Weic ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv goux ninh mbuo, bungx hnyouv Ziouv oc, weic zoux hnyouv, bungx hnyouv Ziouv liuc leiz ninh mbuo nyei maengc. Zoux hnyouv jangv nyei mienh hnangv nor oc. Mbuo bungx hnyouv Ziouv liuc leiz mbuo nyei maengc, ninh goux mbuo, ninh liuc leiz nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, liuc leiz mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc naaic. Hnangv nor mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo zoux hnyouv jangv. Njapv nyei mienh nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv, yie maaih mv deix yie siou jienv nanv jienv nor haih njoux yie ganh, haih tengx yie ganh. Hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh kungx gamh nziex jienv ganh, mv maaih gaux ganh longc wuov nyungc eix leiz. Ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv yaac ninh mbuo mv buangv hnyouv dongh ninh mbuo maaih nyei. Njapv nyei mienh hnangv nor. Hnangv Yesu gorngv mbuox zuangx mienh nor, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Lugaa Sou 12 zaang 15 yiemc. Zien maengc naaiv mv zeiz mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mv gunv mbuo maaih ga'naaiv ndongc haaix camv orqc, mbuo haih longc nyei ga'naaiv naaic, mbuo mv qiemx zuqc ndongc haaix camv. Mbuo qiemx zuqc nyei caux mbuo oix mv fih hnangv. Hnyouv jangv se zorc hnyouv hepc nyei ndie. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnyouv hepc nyei mienh nor, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv, weic zuqc hnyouv jangv naaic zorc hnyouv hepc nyei ndie. Zoux hnyouv jangv bungx nqoi hnyouv hepc. Zoux hnyouv jangv bun mbuo mv zuqc baamh gen nyei ga'naaiv ndoh mbuo. Zoux hnyouv jangv naaic koi mbuo nyei hnyouv, bungx nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo nyei hnyouv haih bungx hnyouv Ziouv. Hnyouv njapv nyei mienh, hnyouv hepc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv orqc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo ganh zornc, mbuo ganh lorz daaih tengx mbuo ganh. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, hnyouv hepc nyei lungh ndiev fai gorngv hnyouv hepc nyei mienh. Zien nor yie zungv zuqc gorngv taux zien sic naaic mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc jiex orqc hnyouv hepc nyei mienh nyei. Mv baac Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo buatc taux i setv i nzangc mienh. Ninh gorngv maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc fai njapv, gunv zoux gunv jomc. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Zoux hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun, gunv zoux gunv jomc. Hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh aeqv, kaux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, kaux ninh mbuo nyei zinh zoih, yaac oix siepv-siepv nyei butv zoih oc, dongh nyungc mienh naaic. Weic naaiv mbuo nyei deic-bung mbuo buatc orqc, mouz laanh mienh oix ndouv zinh, oix maaiz hueix, oix liemh zeih butv zoih. Cong-Mengh Waac 28 zaang 22 yiemc ninh gorngv, mienh njapv mienh oix siepv-siepv nyei butv zoih, yaac maiv hiuv duqv ninh ganh zuqc jomc. Mbuo buatc jomc jiex deix mienh mbuo oix siepv-siepv butv zoih, maaih mv dien nyaanh, dorh mingh maaiz hueix. Liuz duqv ninh mbuo kouv orqc, mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo mauv. Mv baac Cong-Mengh Waac camv gorngv taux naaiv, njapv nyei mienh naaic ninh mbuo oix siepv-siepv nyei butv zoih. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo ganh zuqc jomc. Cong-Mengh Waac 11 zaang 28 gorngv, haaix dauh kaux ninh ganh nyei zinh zoih zungv zuqc ndorpc, mv baac kuv mienh wangc siangx hnangv ndiangx-normh nyiemz. A'jang mbuo gorngv taux mv maengx diuh ndiangx daic orqc, buatc ndiangx-normh nqaai nzengc, buatc doiv nqaai nzengc, weic zuqc gorn nqaai mi'aqv orqc, gorn njongz mi'aqv. Mbuo buatc taux, zorqv mbuo mangc Cong-Mengh Sou 23 zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Maiv dungx laauc liuc weic lorz zinh zoih. Oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih dingh njiec. Mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo deic-bung orqc, mv yiemc Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh horpc zuqc jangx jienv benx mbuo nyei nzamc, benx mbuo buih nyei orqc. Cong-Mengh Sou 23 zaang da'feix mingh taux da'hmz. Mv dungx laauc liuc weic lorz zinh zoih. Oix zuqc maaih cong-mengh haih dingh njiec. Maaih mienh butv zoih jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev mienh naaic gaax ninh, meih haaix zanc gaux? Ninh gorngv, aengx duqv mv dien nor gaux aqv. Zuov taux ninh daic mv baac corc mv gaux. Mbuo zuqc maaih cong-mengh haih dingh njiec gorngv, Ov, yie maaih mbuo naaiv gaux aqv. Zien-zien nor mbuo gorngv mbuo gox jienv mingh naaic mbuo zungv nyanc mv duqv, maaih mbuo naaiv gaux haic. Ninh gorngv, Meih kungx bungx m'zing mangc maiv lamh longc nyei zinh zoih fai? Ninh hnangv nor gorngv oc, weic zuqc zinh zoih liemh zeih hnangv cuotv ndaatv, yaac hnangv domh jaangv nor ndaix faaux lungh. Liemh zeih haih ndortv nzengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, jiex daaih maaih dauh Janx butv zoih mienh, liemh zeih ndortv 15 16 billion nyaanh wuov. Nduov mienh nyei nyaanh liuz ndortv nzengc mienh nyei nyaanh mi'aqv oc. Hnangv nor weic zuqc mauv zinh nyaanh nyei jauv. Ninh Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv hnyouv hepc yie nyei lungh ndiev, hnyouv hepc nyei mienh mbuo buatc camv nyei ninh mbuo mauv. Ninh mbuo buatc taux naaiv oc, zorqv mbuo mangc taux naaiv camv nyei naaiv Ging-Sou naaic, hnyouv hepc naaiv doix-dekc taux hnyouv jangv oc. Hnyouv jangv nyei mienh naaic maaih hnyouv bun, buangv hnyouv bun, orn-lorqc nyei bun. Mv baac hnyouv hepc fai njapv nyei mienh camv nyei oc, gorngv taux nyaanh nyei jauv. Gorngv taux hnyouv njapv nyei mienh fai gorngv taux hnyouv hepc nyei mienh naaic camv naaic gorngv taux nyaanh nyei jauv oc. Hnyouv hepc nyei mienh aqc duqv bun nyaanh mienh. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo za'gengh kungx oix siouc fai gorngv oix siou maaih nyei nyaanh. Siou nyaanh fai gatc naaic, i nyungc mv fih hnangv oc. Maaih deix mienh ninh mbuo hnyouv jangv nyei, ninh mbuo mv njapv, mv baac ninh mbuo gatc nyei. Gatc naaic mv benx haaix nyungc, weic zuqc se gorngv ninh mbuo hnyouv jangv nyei, ninh mbuo mv njapv nyei mienh naaic, ninh mbuo gatc dongh ninh mbuo maaih nyei naaic mv benx haaix nyungc, horpc zuqc gatc nyei. Mv baac njapv oc, hnyouv hepc, njapv caux gatc naaic mv fih hnangv. Hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh naaic za'gengh mingh duqv go nyei weic siou i ziex ndorn nyaanh, i ziex zinh nyaanh. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jaaix, ninh mbuo gorngv taux oc. Haaix nyungc mv maaih, haaix nyungc mv maaih, haaix nyungc mv maaih. Tin-Hungh zungv ninh mbuo longx ceix fuqv bun ninh mbuo maaih gaux nyanc. Mv baac ninh gorngv ninh mv maaih nyaanh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zoqc zoqc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih maaih gaux nyanc. Mv maaih siou hnangv mienh camv, mv baac mouz buonc mienh oc maaih gaux nyei. Mv zieqv duqv en zingh nyei mienh oc, mbuox mienh gorngv ninh mv maaih nyaanh. Weic zuqc ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nzie jienv ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo buatc mienh maaih gauh camv ninh mbuo, ninh mbuo mueic jieqv naaic, ninh mbuo hnamv taux naaic, ninh mbuo beiv taux mienh, ninh gorngv ninh mv maaih. Mv baac zien sienx Yesu mienh naaic mv horpc zuqc gorngv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih gaux nyanc. Yiem dieh norm deic-bung oc, yiem mbuo naaiv oc, mbuo zoux yietc hnoi nyei gong, yiem dieh norm deic-bung zoux yietc hlaax nyieqc nyei gong. Gong-zinh naaic hnangv nor. Ninh mbuo hnangv haaix gorngv mbuox mienh gorngv mbuo mv maaih nyaanh. Sorng mbuo dorh mbuo nyaanh mingh zaaux nzengc oc, mbuo mv maaih naaic zeiz yietc nyungc nyei oc. Mv baac zorqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo daaih, mv baac mbuo zieqv mv duqv en zingh, mbuo gorngv mbuo mv maaih nyei mienh oc. Weic zuqc ninh mv zieqv duqv en zingh nyei mienh. Hnyouv hepc fai hnyouv njapv nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, oix gaav mienh ga'naaiv longc, mv baac mv oix maaiz. Ganh longc nyei ga'naaiv mv oix maaiz. Mv gunv ga'naaiv ndongc haaix zanc ninh mbuo mv oix maaiz. Mbuo buatc taux gatc nyei mienh nor, ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Gatc nyei mienh naaic, ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo nyei zinh zoih. Mv baac hnyouv hepc nyei mienh, hnyouv njapv nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex jienv ninh mbuo mv maaih gaux ninh mbuo zinh zoih naaic, i nyungc mv fih hnangv oc. Mbuo mangc, gatc nyei mienh nor, ninh mbuo haih longc duqv horpc ninh mbuo zinh zoih, horpc zuqc maaiz fai naaiv qiemx zuqc mv dungx maaiz. Ninh mbuo haih longc duqv horpc nyei, ninh mbuo haih siou duqv horpc nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv jangv nyei taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac gatc nyei mienh, hnyouv hepc nyei mienh nor, ninh mbuo njapv taux, hnyouv hepc taux ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc sic, ninh mbuo haiz taux haaix nyungc baac, Yesu gorngv oc, mienh biomv haaix ndongh nux, ninh mbuo yaac mv cangx heix. Mienh daic ninh mbuo mv nyiemv. Maaih leiz gorngv ninh mv gunv taux aqv, ninh mv care. Hnangv gorngv mbuox mbuo nor, yie mv zeiz gorngv gorngv taux mbuo, mv baac se gorngv mbuo haiz deix gorngv zunh doz mienh yiem ganh norm guoqv, weic sienx kaux Yesu mienh daix ninh mbuo, zorqv ninh mbuo zaux mborqv nauv nzengc, zorqv ninh mbuo buoz mborqv nauv nzengc, zorqv ninh mbuo jaang gaatv tong nzengc, dorh ninh mbuo sin mingh buov. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo haiz nor mbuo cau fiem taux deix ninh mbuo, zoqc camv deix mv gunv lorqc, mbuo maaih hnyouv tengx deix ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih donx hnaangx nyanc. Fai mv baac mbuo haiz mienh gorngv taux mv guen mv goux mbuo. Laengz zingh mbuo nyei jiu-baang mbuo gengh hnyouv jangv gorqv, gorngv taux naaiv mbuo gengh a'hneiv gorngv cuotv daaih tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, zoqc zoqc tengx ninh mbuo haih biopv njiec. Baamh mienh hnyouv hepc fai hnyouv njapv camv nyei weic ninh mbuo nyei maengc buangh jiex daaih nyei sic. Zoux haaix nyungc mienh hnyouv njapv hnyouv hepc oc? Weic zuqc ninh mbuo buangh jiex daaih nyei sic. Se gorngv ninh mbuo faix nyei ziangh hoc zanc-zanc gorngv orqc, haiz ninh mbuo domh mienh gorngv mv maaih nyanc, mv maaih hopv, mv maaih nyaanh longc. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zuqc faix fim, mbuo mv duqv gorngv naaic orqc. Mbuo mv maaih mv baac mbuo mv zeiz gorngv mbuo zuqc ga'baeqc ninh mbuo fu'jueiv, mv baac mbuo zuqc faix fim, mv duqv gorngv naaic. Se gorngv mbuo mv oix bun nyaanh fu'jueiv daaih, mbuo dorh naaic gorngv haeqv ninh mbuo orqc. Gorngv douc ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo benx mienh njapv mienh, ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo haaix zanc gorngv jienv naaic, mv maaih nyanc, mv maaih nyanc, mv maaih nyanc, mv maaih nyaanh, mv maaih nyaanh. Ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo siemv duqv longc, ninh mbuo nanv jienv ninh mbuo ganh longc hnangv. Weic zuqc ninh mbuo faix nyei, ninh haiz ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo mv maaih gaux nyanc, ninh mbuo insecure, Janx nyei waac gorngv orqc. Fai gorngv ninh mbuo zanc-zanc gorngv mv maaih nyanc, mv maaih hopv naaic, ninh mbuo haiz zoux bun ninh mbuo hlo daaih mbuo zuqc njapv deix, mbuo zuqc gatc deix, mbuo zuqc zanv deix. Mv baac mbuo mv njaaux ninh mbuo zanv, mv njaaux ninh mbuo gatc, mv baac mbuo hnangv nor gorngv liuz bun ninh mbuo benx njapv, bun ninh mbuo hnyouv hepc nyei mienh. Weic naaiv mbuo buatc duqv cing nyei orqc. Naaiv se gorngv orqc, se gorngv ninh mbuo zaah taux orqc, zaah taux njapv nyei mienh, Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih nyei orqc. Zaah taux njapv nyei mienh fai gorngv hnyouv hepc nyei mienh, ninh mbuo gorngv orqc, mienh nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv se da'yietv jiex nyungc zoux bun ninh mbuo hnyouv hepc. Nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv da'yietv jiex nyungc zoux bun mienh hnyouv hepc. Njapv nyei mienh hnangv nor. Weic ninh mbuo nzauh taux zinh nyaanh sienx gorngv orqc, ninh mbuo maaih mv gaux bun ninh mbuo ganh, ninh mbuo zuqc nziaaqv njapv mv bun mienh. Haaix gorngv mbuo gatc jienv nyanc, zanv jienv nyanc mv benx hnyouv orqc. Yiem mbuo biauv mbuo zanv jienv nyanc duqv. Maaih deix ninh mbuo mv zeiz gorngv njapv jienv nyanc hnangv, zungv liemh maiv doic nyanc wuov nyungc. Deix baav orqc, zien sic nor, ninh mbuo haih benx mienh hnangv gorngv nor. Nyungc mienh naaiv njapv nyei mienh, mv zeiz gorngv jiemc nyei mienh orqc. Njapv mienh naaic benx butv-zoih mienh maaih, maaih nyaanh camv jiex nyei mienh. Mbuo buatc orqc, benx jiex nyei mienh njapv jiex wuov deix orqc. Dongh mv maaih nyaanh deix buatc hnyouv gauh jangv deix. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh buatc jiex naaic nyei, mbuo yaac hiuv duqv naaic nyei. Zoux haaix nyungc deix mienh buatc mv maaih nyaanh mv baac buatc hnyouv jangv nyei orqc. Mv baac deix mienh buatc orqc, haaix jangx benx gorngv deix, haaix zanc gorngv mv maaih nyaanh njapv jiex wuov deix orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, deix baav naaic zien sic hnangv nor, benx nyei mienh, maaih nyaanh camv jiex nyei mienh, corc benx njapv jiex nyei mienh. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo maaih naaic mv gaux, ninh mbuo jaa njapv, benx hnyouv hepc nyei mienh weic zuqc ninh mbuo kaux ninh mbuo nyei zinh nyaanh, ninh mbuo mv zeiz kaux Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo haih zoux hnyouv jangv weic zuqc mbuo kaux Ziouv, mbuo bungx hnyouv Ziouv. Jangx jienv orqc, mbuo hoqc jiex daaih nyei hnyouv hepc fai njapv naaic, mv daan gorngv kungx njapv zinh nyaanh. Maaih deix naaic ninh mbuo njapv hnamv caux jienv orqc. Mbuo mv faix fim nor, mbuo njapv zinh nyaanh nyei mienh, mbuo njapv hnamv bun taux mbuo fu'jueiv maaih nyei. Hnyouv njapv naaic, ninh mbuo mv koi nqoi ninh mbuo hnyouv bun mienh. Maaih deix ninh mbuo njapv ninh mbuo hnamv bun ninh mbuo auv bun ninh mbuo nqox orqc. Mv daan gorngv njapv zinh nyaanh hnangv, maaih deix naaic auv nqox longc deix zinh nyaanh zanc-zanc naaic jienv orqc. I hmuangv naaic maaih hnangv nor zanc-zanc hnangv nor naaic jienv, juangc jienv nyaanh longc naaic. Mv baac mbuo yaac zuqc haih longc nyei, mv baac zanc-zanc naaic jienv. Mv daan hnangv njapv, mv daan gorngv njapv zinh nyaanh bun doic, njapv hnamv bun doic, njapv hnamv bun fu'jueiv. Mbuo hnamv zaaic orqc, sienx Tin-Hungh mienh, i hmuangv haih maaih hnyouv njapv, hnyouv njapv hepc, weic mv koi hnyouv bun doic naaic maaih nyei orqc. Yie sienx gorngv aac, maaih deix mienh gorngv, yie longc duqv ninh 50 hnyangx, yie zungv hiuv duqv naaic aqv. Weic zuqc meih mv koi meih hnyouv. Meih mbuo haiz jiex dorng jaa hnangv nor, maaih mienh yie buangh zuqc ninh mbuo gorngv, O, ninh mv hnamv yie nor. Ninh mbuo auv gorngv aac, yie gorngv mbuo dorng jaa duqv 30 hnyangx aqv. O, 40 hnyangx aqv. Weic zuqc njapv hnamv orqc. Weic zuqc meih hnangv nor zoux bun yie, yie zuqc njapv jienv nyei hnamv bun meih. Liuz ninh mbuo hnangv nor, haiz ninh mbuo auv hnangv nor gorngv, ninh mbuo nqox hnangv nor gorngv. Naaiv mv zeiz gorngv sieqv dorn hnangv, jangc dorn orqc. Baulo ninh hnangv nor mbuox Ti^mo^tai orqc, ninh hnangv nor gorngv orqc, Oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh, mv dungx zoux maux, yaac mv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux mv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaic zoux se siou jaaix ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv, weic zuqc hnyouv nqa'haav hingv duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh porv mengh oc, se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih nyaanh. Ninh gorngv hatc taux butv zoih nyei mienh. Yiem naaiv nyei mienh oc, yiem mbuo jiu-baang mienh, ei lungh ndiev funx nyei nor oc, mouz buonc mienh benx butv zoih mienh. Weic zuqc mbuo mouz buonc mienh maaih dorngx yiem, mouz buonc mienh maaih cie, mouz buonc mienh maaih ga'naaiv daaih mbuo dapv mbuo orv, dapv mbuo lai dorngx. Mouz buonc mienh bieqc mbuo biauv daaih mbiungc liemh mv zuqc mbuo. Mouz buonc mienh mbuo mv zuqc ngorc yietc donx hnaangx. Naaic funx oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic funx naaic benx butv zoih mienh. Hatc taux mbuo yiem naaiv baamh gen butv zoih mienh mv dungx zoux maux yaac mv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh kaux mv wuonv. Meih maaih baengc taux meih zuqc daic coc, nyaanh mv haih tengx meih. Oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, dongh ceix nyungc-nyungc camv bun mbuo, nyungc-nyungc longx nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh bun taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx. Maaih nyaanh naaic mv dorngc oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih naaic mv dorngc. Mv baac mbuo zuqc zanc-zanc zoux kuv sic camv, zoux hnyouv jangv nzie mienh. Se mbuo buatc jaiv taux nyei, hnyouv njapv nyei mienh, hnyouv hepc mienh mv haih nzie mienh. Mv baac mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix ga'naaiv, zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Mbuo zoux hnyouv jangv fongc horc weic Tin-Hungh bun mienh naaic mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mv zeiz gorngv mbuo bun mienh, liuz mienh mv bun mbuo, mv jaauv nzuonx mbuo liuz mbuo haih ndortv buonv haic, mv zeiz oc. Mbuo bun mbuo fongc horc naaic weic zuqc mbuo siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh. Yiem mbuo jiu-baang, mbuo bieqc jiu-baang, mbuo fongc horc, mbuo dapv jienv longh ga'ndiev nqaang wuov, nqa'haav nqaang wuov norm ndongh wuov oc. Naaic mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Zeiz lorqc, mbuo zuqc longc deix nyaanh daaih bungx ziex nyungc douz, zoux ziex nyungc nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv jiu-baang oc, jiex daaih norm hlaax nyieqc daan douz ganh hnangv oc, zungv jaaix gormx fongc aqv. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung naaiv douz jaaix faaux. Hnangv naaic oc, mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh dongh mbuo zoux nyei naaic, mbuo zoux hnyouv jangv deix. Nzie mienh oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh yietc hnyangx ninh mbuo nzie nzunc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh yietc hnyangx taux naaiv laengz zingh nyei ziangh hoc, mv oix bun haaix buonc mienh jomc. Maaiz ga'naaiv daaih bun mienh haih zorqv, daaih bun mienh maaih donx hnaangx nyanc. Mv maaih biauv nyei mienh, yiem wuov lomc nyei mienh, ninh mbuo yaac zoux norm dorngx daaih bun mienh mingh wuov duqv donx hnaangx jorm nyanc. Ninh mv hiuv duqv Ziouv mienh, ninh mbuo zungv hnangv nor haih nzie oc, mienh jomc mienh, nzie hnangv nor nzie mienh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo nzie mienh, mbuo siou jaaix ga'naaiv naaic benx gorn-buonv weic nqa'haav hingv. Ging-Sou ninh gorngv maaih deix taux tin-dorngh mingh, haaix jangx douz jaam liuz biaux bieqc daaih nor, yietc nyungc mv maaih, zueih jienv douz-sioux taux. Mv baac maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo mv haih dorh gan jienv ninh mbuo mingh. Mbuo maaih ga'naaiv mbuo mv haih dorh gan jienv mbuo mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh, haih zoux weic Tin-Hungh. Weic naaiv Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu naaic waac ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ganh zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Dau nyei waac maiv lamh longc oc. Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc. Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, ninh duqv nyei deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Zoux mv cuotv haaix nyungc. Duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac oc, duqv nzengc lungh ndiev naaiv baamh gen mv baac zuqc guangc ganh nyei maengc, gengh maiv lamh longc. Zinh nyaanh, mengh dauh, gong-mengh, hatc maaz, dongh baamh mienh funx maaih zic zinh jaaix nyei ga'naaiv oc, dongh baamh mienh oix nyei, baamh mienh hanc nyei, baamh mienh mauv nyei oc, dongh meih tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex oc, meih tauv baac zoux mv duqv haaix nyungc bun meih. Meih maaih nyei nyaanh mv gunv haaix camv oc, meih tauv nqa'haav laai diemv qiex zoux mv cuotv haaix nyungc bun meih. Sorng mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo haih longc tengx mbuo fu'jueiv, mbuo haih longc weic Tin-Hungh nyei gong, mbuo sienx Ziouv mienh mv zeiz nor nzuonx seix mingh corc haih dorh deix zinh nyaanh daaih baaic. Ih zanc mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung mienh benx jiex wuov deix Janx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzuonx seix yietc nyungc mv bun ninh mbuo fu'jueiv, weic zuqc bun deix zinh nyaanh ninh mbuo benx jiex wuov deix bun ninh mbuo fu'jueiv nor, zoux ninh mbuo fu'jueiv waaic nzengc. Se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv mbuo nyei lingh wuonh, weic mbuo mv sienx Yesu, weic mbuo mv duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem setv mueiz ziangh hoc mbuo mv duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc mietc, za'gengh maiv lamh longc oc. Mbuo maaih naaic. Weic naaiv oc, mbuo yiem wuov tin-dorngh, yiem baamh gen ziouc mbuo nzaaux hnangv hmeiv ndortv nyanc hnangv Laa^saa^latv nor oc. Mv zeiz hnangv butv-zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nyei, mv baac sienx Yesu daic liuz duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gauh yaauc jiex. Yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv liuz mv sienx kaux Tin-Hungh, zuqc mietc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux naaiv oc. Mbuo jienv nyei mv daaih gorngv mbuo faix fim nyei oc, zuqc zoux hnyouv jangv hnangv. Baulo ninh kuinx taux mbuo gorngv heuc mbuo oc, oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei, mv zuqc zoux hnyouv hepc. Hnangv nor mbuo longc ziangh hoc gauh zoqc deix gorngv taux hnyouv hepc nyei jauv, weic zuqc hnyouv hepc nyei jauv naaic haaix dauh hiuv duqv nyei. Mbuo yaac buatc jiex nyei. Mbuo longc ziangh hoc camv deix gorngv taux hnyouv jangv nyei mienh. Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 mingh taux 30, ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun, mv baac gunv zoux gunv jomc. Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx oc, buangv nzengc. Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx gorngv taux zoux hnyouv jangv Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo koi mv hingh mv benx hnyouv yie doqc bun mbuo muangx duqv. Singx Nzung Sou 112 zaang da'juov yiemc, ninh zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh. Ninh zoux horpc nyei jauv yietc liuz yiem, ninh ziouc henv yaac duqv mienh taaih. Gorngv Seix Zaangc Sou 11 zaang da'yietv yiemc, zorqv meih nyei laangh ziqc haaz njiec wuom-minc, weic zuqc nqa'haav ziex hnoi meih ziouc aengx lorz buatc daaih. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc, yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Ih jaax hnoi mbuo sienx gorngv mbuo duqv zipv gauh maaih orn-lorqc bun oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc duqv zipv. Mbuo nyei fu'jueiv faix ziangh hoc mbuo buatc jiex nyei oc. Mbuo maaiz zingh nyeic bun mbuo fu'jueiv. Zingh nyeic zanc gorx yietc ndorn nyaanh hnangv fai oc. Yie jangx zuqc nyei dorn wuov zanc faix wuov, ninh oix gorx nyungc cie dorn oc. Nzunc baav naaic ninh cie ndui-ndui ndau jauv yie caaiv ziex nzunc nyei, ninh oix gorx nyungc cie fongv mingh fongv daaih cie dorn faix nyei hlieqv cie wuov. Meih maaiz naaic yiem ndau pou-tong poux naaic yietc ndorn nyaanh hnangv oc. Mv baac meih maaiz daaih bun ninh, ninh a'hneiv gorx. Mbuo buatc eix leiz saah oc. Duqv zipv nyei mienh oc, mbuo buatc taux faix-fiuv sic gorngv zanc gorngv, mv baac mbuo buatc ninh a'hneiv gorx, zoux bun mbuo a'hneiv gorx mv fungc aqv. Mbuo maaih orn-lorqc gorx mbuo maaiz nduqc ndorn nyaanh, mv baac buatc ninh a'hneiv gorx nanv jienv guinh jienv ga'ndiev ndau mingh mingh daaih daaih corc mingh corc daaih nyei. Buatc ninh maaih orn-lorqc gorx corc norm cie haih nziaauc. Mbuo buatc taux hnangv Yesu gorngv nor, bun nyei naaic gauh maaih orn-lorqc zipv nyei. Maaih camv nyei yiem Aa^gipv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo duqv nyei naaic gauh maaih orn-lorqc, weic zuqc yie duqv nor mienh bun yie nor daaih yie gauh a'hneiv oc. Zien-zien nor meih maaih hnyouv bun nyei, hnyouv jangv bun nyei naaic meih gengh orn-lorqc gorx. Meih zuangx duqv lai daaih meih bun mienh, buatc mienh a'hneiv nyei nyanc, meih a'hneiv gorx ninh mbuo nyanc. Naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor ninh gorngv taux, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc gorngv, jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Naaiv mbuo buatc taux zoux hnyouv jangv nyei mienh naaic hnangv nor oc, zuangx zoqc siou zoqc, zuangx camv siou camv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo zoux hnyouv jangv nor, mbuo zuangx yiem Tin-Hungh nyei ndeic. Mbuo buatc taux Maako Sou, Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Maako Sou 12 zaang 41 mingh taux 44, yie doqc ndaauv nyei oc bun mbuo buatc mv norm fangx. Gorngv taux gorngv zoux hnyouv jangv nyei mienh yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Yesu zueiz jienv oc, ninh gorngv zueiz jienv nitv siou nyaanh nyei faang, mangc mienh fongc horc nyaanh hnangv. Zueiz nqa'haav nqaang mbuo buatc maaih norm ndongh nyei wuov oc. Yesu zueiz jienv nqa'haav nqaang buatc wuov ndongh. Yesu zueiz nitv jienv siou nyaanh nyei faang, mangc buatc fongc horc nyaanh, butv zoih mienh camv nyei dapv nyaanh camv. Aengx maaih dauh auv-guaav jomc daaih dapv i norm dongh zinh siqv. Dongh zinh siqv se jaax-zinh aiv jiex nyei nyaanh. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex dauh dauh fongc horc nyei, weic zuqc wuov deix mienh maaih nyaanh camv, ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Naaiv dauh auv-guaav ndongc naaic jomc, mv baac ninh liemh yungz maengc nyei nyaanh yaac dorh daaih fongc horc nzengc. Yesu dorh butv zoih mienh fongc horc camv nyei daaih bun mbuo mangc taux auv-guaav jomc nyei fongc horc nzengc nyungc-nyungc. Maaih deix mienh doqc liuz naaiv, ninh mbuo laaic duqv gorngv bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou gorngv, Hnangv nor yie mingh buoqc zaangc, yie dorh i norm nyaanh yangh mingh dapv jienv ndongh duqv mi'aqv. Se eix leiz hnangv nor oc. Eix leiz naaic mv zeiz gorngv ninh dorh i norm nyaanh yangh mingh gauh camv deix wuov deix fongc horc camv zeiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, wuov deix butv zoih nyei mienh ninh mbuo maaih camv gorx, mv baac ninh mbuo bun mv dienv Tin-Hungh hnangv. Mv baac mv dauh auv-guaav ninh mv maaih yietc nyungc aqv. Maaih i norm yungz maengc nyei nyaanh hnangv, ninh bun nzengc Tin-Hungh. Zien nor fongc horc naaic camv fai zoqc naaic, mv zeiz camv fai zoqc meih fongc horc. Mv baac zien fongc horc naaic meih maaih zengc mbu'ziex. Jienv naaic hnangv nor, meih fongc horc liuz meih maaih zengc mbu'ziex. Mv dauh auv-guaav naaiv ninh fongc horc liuz ninh mv maaih nyungc zengc aqv, ninh fongc horc zuqc bun Tin-Hungh mi'aqv. Cingx daaih Yesu njaaux taux naaiv oc, wuov deix butv zoih mienh maaih camv gorx, ninh mbuo fongc horc mv dien, ninh mbuo fongc horc camv nyei, ninh mbuo aengx maaih camv gorx zengc. Naaiv bun mbuo mangc taux ninh njaaux naaic gorngv taux gorngv mv zeiz gorngv mbuo bun mbu'ziex camv fai zoqc, mv baac mbuo siou nyei zengc njiec mbu'ziex. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih camv, mbuo zuqc zuangx camv, oix zuqc bun camv. Tin-Hungh bun mbuo maaih zoqc, mbuo bun zoqc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix? Ging-Sou ninh gorngv, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc jangx jienv wuov. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei hnyouv jangx Tin-Hungh nor, jangx Tin-Hungh jauv nor, mbuo zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Maaih deix mienh yie hnangv nor gorngv ninh mbuo laaic gorngv, hnangv nor fongc horc daaih naaic bun jiu-baang mienh, bun zunh doz mienh, mv zeiz orqc. Sorng mbuo fongc horc daaih ninh mbuo mv haih longc Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo haih longc daaih zoux Tin-Hungh gong. Zoux Tin-Hungh gong naaic mbuo buatc taux mbuo maaih buonc caux jienv zoux Tin-Hungh gong. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv ninh mbuo tengx orqc, mbuo mienh nyei jiu-baang caux janx jiu-baang ninh mbuo tengx 40 laanh mienh orqc, 40 buonc mienh zoux haengh douh nyei gong. Mingh ziex norm guoqv dongh mbuo mingh mv taux nyei guoqv, yaac maaih mbuo nyei haengh douh mingh wuov zoux gong. Mbuo yaac maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux gong yiem wuov. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc jangx jienv wuov orqc, mbuo nyei hnyouv yiem haaix naaic. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh nor ninh mbuo zanc-zanc jangx taux ninh mbuo nyaanh, mv jangx taux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo naaic nyungc-nyungc mbuo maaih mbuo bun Tin-Hungh nor, mbuo zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc orqc, mbuo mangc taux naaic hnangv nor zoux hnyouv jangv nyei mienh. Zoux hnyouv jangv nyei mienh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun zorng mienh, zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi? Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec aqv. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz aengx ganh zoux gauh hlo deix, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv wuov. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie nyei maengc gengh ndongc naaiv longx, maengc gengh longx haic niaa. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv, njien-youh haih nziaauc hnangv. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix bun haaix dauh? Yesu gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh hngongx mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Ei Tin-Hungh mangc, meih mbuo benx haaix nyungc mienh? Ei Tin-Hungh mangc naaic, mbuo benx mienh jomc mienh fai mbuo benx butv zoih mienh, butv sienx fim nyei zoih, butv hnamv nyei zoih, butv hnyouv jangv nyei zoih? Mbuo ganh hiuv duqv nyei, mbuo kauv mbuo ganh hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, 19 zaang 17 yiemc gorngv, Haaix dauh korv-lienh mienh jomc mienh se hnangv gaav ga'naaiv bun Ziouv, weic ninh zoux longx nyei jauv Ziouv oix winh bun ninh. Se gorngv mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh, mbuo gaav ga'naaiv bun Tin-Hungh, weic ninh zoux longx nyei jauv Ziouv oix winh, weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic ninh oix winh bun mbuo. Deix baav yiem naaiv baamh gen ninh mv winh bun mbuo. Yiem naaiv seix zaangc ninh mv winh, mv baac taux tin-dorngh ninh bun dongh mbuo zuangx nyei, weic zuqc yietc zaanv wuom dongh mbuo bun yiem Yesu nyei mbuox taux tin-dorngh ninh zungv mv la'kuqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mienh daaih oc, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih. Mbuo zoux weic mienh, mbuo daaih zoux weic Tin-Hungh. Hnangv Yesu gorngv nor, yiem Matv^taai Sou 10 zaang 42 yiemc gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom wuom-namx, haaix dauh bun korqv wuom-namx yietc laanh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Weic Yesu nyei mbuox bun yietc zaanv wuom sienx Yesu nyei mienh, zingh nyeic zungv mv ndortv. Hnangv nor naaic mbuo zoux weic Ziouv, longc zinh nyaanh weic Tin-Hungh naaic, yietc dangh mv ndortv. Yiem naaiv baamh gen deix baav mienh zungv hiuv duqv mbuo bun, mienh mv zieqv duqv mienh bun, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo bun. Mv baac weic mbuo zoux, mbuo nyei zingh nyeic gengh mv ndortv. Jangx duqv nyei saah, jiez gorn nyei jiu-baang oc. Jiu-baang jiez gorn oc, ninh mbuo za'gengh hnyouv jangv nyei jiu-baang. Jiu-baang hnangv nor, ninh mbuo jiez gorn jiu-baang yiem Gong-Zoh Sou oc. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 32 mingh taux 35 yiemc ninh gorngv, zuangx sienx Yesu nyei mienh horpc fim dongh eix. Horpc fim dongh eix, maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc benx ninh ganh nyei sic jeiv ga'naaiv. Sienx Yesu mienh hnangv nor, ninh gorngv, nyungc-nyungc yie maaih nyei Tin-Hungh bun daaih, naaiv mv zeiz nyei. Ninh mbuo zieqv duqv naaic oc. Yietc zungv benx domh zuangx nyei juangc jienv longc. Gong-zoh mbuo maaih domh qaqv zoux zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc, Tin-Hungh yaac camv-camv nyei ceix fuqv bun ninh mbuo mouz laanh mienh. Ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv longc nyungc-nyungc maaih Tin-Hungh ceix fuqv camv gorx bun ninh mbuo. Yiem naaiv guanh mienh maiv maaih haaix dauh caa haaix nyungc. Siang-jiu-baang nyei mienh oc, ninh mv caa haaix nyungc. Mv zeiz gorngv yie oix longc haaix nyungc duqv nzengc, mv zeiz lorqc, mv baac yie mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Tin-Hungh bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix nyei. Ninh mbuo mv caa haaix nyungc weic zuqc haaix dauh maaih haaix nyungc oc, haaix dauh maaih lingh ndeic maaih biauv ziouc maaic mingh dorh nyaanh daaih jiu bun gong-zoh mbuo. Gong-zoh mbuo ziouc ei gorqv-mienh qiemx longc nyei bun gorqv-mienh. Yiem ziangh hoc, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong, yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo zoux gong, yiem Gitv lungh ndiev hnangv oc, mbuo dorh daaih fongc horc. Fongc horc bieqc jiu-baang daaih, mangc gaax ninh mbuo goux jiu-baang mienh, mangc gaax ninh mbuo haaix nyungc qiemx zuqc longc nyei. Yiem naaiv janx jiu-baang naaiv mbuo fongc horc hnangv nor, yie mbuo dorh jiu-baang mienh mv maaih dauh hiuv duqv haaix dauh fongc horc haaix nyungc. Mbuo fongc horc camv fongc horc zoqc naaic dorh jiu-baang mienh mv maaih dauh hiuv duqv. Mbuo fongc horc liuz dorh mingh bieqc taux yietc norm dorngx daaih oc, liuz ninh mbuo saauv nyaanh nyei mienh ninh saauv daaih ninh mbuo faaux jienv sou liuz, liuz maaih guanh mienh dongh ninh mbuo goux mangc nyei mienh, longc nyei mienh, haaix nyungc horpc zuqc longc, haaix nyungc mv horpc zuqc longc, maaih mv guanh mienh zaah jienv mangc taux hnangv nor. Mbuo zuqc bun douz zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, ninh mbuo maaih mienh longc, ninh mbuo heuc mv guanh mienh naaiv ninh mbuo mangc jienv, ninh mbuo benx ninh mbuo heuc accountability. Liuz mv maaih dauh gorngv ninh mbuo guanh mienh longc zoux haaix nyungc. Ninh mbuo longc daaih naaic, ninh mbuo yietc norm nyaanh yangh oc, piatv ninh mbuo zuqc zaah mangc gaax, ninh mbuo duqv bieqc 10 nor, oix zuqc longc cuotv 10, mv haih gorngv duqv bieqc 10 liuz buatc nduoh hnangv. Liemh nyaanh yangh ninh mbuo zuqc funx daaih doix-diuc nzengc. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux ndongc naaiv zingx oc. Sienx Yesu mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo buatc sienx Yesu mienh qiemx zuqc nyei oc, ninh mbuo maaih nyei maaih deix ninh mbuo zungv maaic ninh mbuo ga'naaiv daaih tengx jienv mienh ziepc mienh. Liuz ninh mbuo bun gong-zoh daaih, bun gong-zoh mbuo tengx ninh mbuo oc. Hnangv nor, hnangv ih zanc nor mbuo buatc dieh norm guoqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo fongc horc daaih bun, bun dongh wuov zoux gong nyei mienh, yie mbuo zoux gong mienh tengx ninh mbuo. Gorngv taux naaiv oc, sienx Yesu mienh weic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv. Naaiv yie guon gorngv taux naaiv oc, yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo mangc oc, oix maaiz ga'naaiv mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Haaix nyungc mbuo maaiz duqv mbuo mingh caangv maaiz. Haaix nyungc mbuo duqv mbuo caangv mbuo ganh duqv nyei, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo mv hnamv taux domh zuangx nyei jauv, mv hnamv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu mienh weic Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv zeiz dongh mbuo oix nyei, mv zeiz dongh mbuo hanc nyei, mv zeiz dongh mbuo mauv nyei. Mv baac weic naaiv mbuo zuqc bun Yesu benx jienv jaaix taux mbuo nyei maengc oc, benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih, mbuo zuqc hnangv Cong-Mengh Sou da'10 zaang 20 nor, se Ziouv ceix fuqv bun mbuo butv zoih, ninh yaac maiv jaa youh nzauh. Mbuo benx goux Tin-Hungh mienh nyei mienh hnangv oc. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mbuo goux nyei mienh hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc goux daaih hungh hec nanv oc. Janx nyei waac gorngv mbuo zaeng jienv nanv nor hungh hec nyei mingh, mv baac hungh hec duqv fih hnangv nyei. Yiem naaiv lungh ndiev oc, yiem naaiv lungh ndiev, butv zoih jiex wuov dauh sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei? Yiem naaiv lungh ndiev oc, butv zoih jiex wuov dauh sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev, ninh nyei mbuox heuc David Green. Jiex daaih norm hlaax nyieqc, ninh gox oc, jiex daaih norm hlaax nyieqc, ninh gorngv ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh maaih nyungc-nyungc ninh fungx nzengc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Zorngv mbuo bieqc nor, diex hnoi mbuo mborqv bieqc mingh mbuo mangc duqv mingh oc. Ninh cuotv daaih ninh gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv mv haih sienx oc. Lungh ndiev mienh zungv sienx Tin-Hungh mienh naaic gaax ninh, meih zuqc hnangv nor zoux aac? Haaix dauh maaih benx ndongc naaiv, naaiv ninh siou jienv ninh mbuo ganh longc, siou jienv bun ninh mbuo fu'jueiv ziex doic mienh. Ninh gorngv ninh mv siou nyungc, ninh mbuo fu'jueiv hiuv duqv naaic nyei, Tin-Hungh bun ninh daaih, ninh bun nzengc Tin-Hungh, bun nzuonx nzengc Tin-Hungh. Jiex daaih norm hlaax nyieqc ninh hnangv nor, nyungc-nyungc ninh maaih nyei, ninh fungx nzengc bun Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong. Ninh gorngv, Ziouv, meih bun yie daaih. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv bun yietc zungv lungh ndiev mienh haiz nzengc, ninh ziux jienv ninh gorngv, Ziouv aah, meih bun yie daaih. Nyungc-nyungc yie goux nyei, yie gox aqv. Ih zanc yie bun nzuonx meih. Mbuo gorngv dauh mienh haaix ndau oc, maaih deix mbuo mv hiuv duqv ninh oc. Mbuo mingh mv maengx poux yiem mv maengx oc, maaih norm poux heuc Hobby Lobby nor. Ih hnoi ninh mbuo guon mi'aqv oc, weic zuqc ninh jiez gorn ninh gorngv ninh koi norm poux, ninh gorngv, Yie koi norm poux, yie sienx Yesu mienh, ih hnoi mv koi, Buoqc zaangc hnoi haaix dauh tengx yie zoux gong mienh sienx sienx baac bun mv zuqc mingh, mv zuqc mingh zoux naaic, bun sienx mienh haih mingh buoqc zaangc, bun mv sienx mienh haih hiuv duqv gorngv yie mbuo mingh buoqc zaangc. Mienh gorngv, O, meih zoux saeng-eix hnangv nor nor ndortv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv mienh mingh maaiz camv jiex nyei hnoi, ninh gorngv mv zeiz, yie mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc. Liuz wuov hnoi yiem gorn taux naaic, liuz yiem gorn jiez gorn ninh gorngv, Zorqv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo daaih nor, duqv saeng-eix duqv leic daaih nor, yie mbuo longc yie mbuo nyei biauv zong mienh, zoux gong mienh, yie mbuo longc 10 gouv, 90 gouv fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, yiem ninh jiez gorn daaih ninh daaih zoux naaic hnangv nor zoux. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei 90 gouv fongc horc, 10 gouv ninh mbuo longc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc ninh hnangv nor zoux, maaih deix mbuo zungv longc jienv jaa-sic oc. Ih zanc se gorngv haaix dauh mienh muangx Ging-Sou nyei waac oc, mbuo longc mbuo nyei jaa-sic, maaih mienh Ging-Sou heuc YouVersion. Mbuo hiuv duqv haaix dauh bun nyaanh zoux naaic daaih nyei, dongh dauh ong. Weic zuqc maaih mienh haih maaih za'eix banh zeic zoux nyei oc, mv baac mv maaih nyaanh zoux, zoux daaih bun lungh ndiev mienh haih dorh Ging-Sou dapv jienv mv zuqc maaiz. Bun mbuo Iu-Mienh zungv mv zuqc maaiz oc, bun mbuo mienh zatv daaih bueix jienv ndau muangx doz duqv nzengc. Haaix dauh bun nyaanh daaih zoux daaih hnangv nor siou jienv naaic bun mienh zoux, dongh dauh janx ong. Mbuo buatc taux ninh koi ziex norm poux. Mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic oc, ninh gorngv ih zanc norm ziangh hoc mbuo mingh norm poux naaic mbuo oc, hnangv yie gorngv ninh maaih 969 norm poux. Zoux haaix nyungc maaih 969 norm poux? Mbuo hiuv duqv naaiv lungh ndiev zinh ndaangc haaix dauh gox jiex wuov dauh lov nyei. 969 norm poux. Ninh guon jienv buoqc zaangc hnoi mv bun mienh mingh zoux gong, bun ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh duqv leiz daaih weic bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor ceix bun meih butv zoih, meih hnangv nor zoux oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo bieqc ninh mbuo poux mingh, mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei jauv buangv nzengc. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih, oix zuqc longc weic Ziouv, weic zoux Ziouv nyei gong, hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor. Maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, yaac gunv zoux gunv butv zoih. Mv dauh ong ninh hnangv nor gorngv taux naaic oc, gunv zoux gunv butv zoih. Mv baac maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh mv bun, mv baac gunv zoux gunv jiemc. David Green nyei maengc gengh nqaengc gorx ih zanc bun mbuo mangc taux benx jiex wuov laanh sienx Yesu nyei mienh. Nyungc-nyungc ninh maaih, mv nzunc mv zeiz gorngv 90 gouv ninh bun lorqc, ninh bun nzengc yietc zungv mi'aqv. Ninh gorngv hnangv nor, meih fun meih fu'jueiv, ninh gorngv hnangv nor bun nzengc Tin-Hungh liuz, nyei fu'jueiv oix duqv zinh nyaanh daaih zuqc mingh zoux gong. Weic oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zoux gong kouv se duqv nyanc. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv mv gunv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv fai zoqc yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv maaih laanh laanh mienh haih hnangv David Green oc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mv gunv Tin-Hungh ceix bun mbuo camv fai zoqc, mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv jangv, weic ih jaax hnoi lungh ndiev mienh gengh kouv camv. Mbuo mangc taux dieh norm deic-bung mienh ninh mbuo ngorc hnaangx ngorc wuom, ninh mbuo gengh kouv oc. Tin-Hungh bun mbuo yiem jienv norm dorngx, Tin-Hungh ceix fuqv bun yiem norm dorngx, mv zeiz bun mbuo ganh siou jienv mbuo ganh longc, mv baac weic bun mbuo hnyouv jangv daaih tengx mienh, koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, koi nqoi mbuo hnyouv m'zing daaih, mbuo mangc gormx lungh ndiev, buatc mienh qiemx zuqc nyei. Mv gunv gorngv hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh ceix bun mbuo zoqc fai camv, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix ga'naanh. Mbuo gorngv, Ov, meih mv bieqc hnyouv lorqc, yie gengh ga'naanh nyei yiem naaiv naaic. Mbuo ndongc haaix ga'naanh yiem naaiv, mv baac maaih mienh aengx gauh ga'naanh mbuo. Mbuo gorngv mbuo benx nor, maaih mienh gauh benx mbuo. Mv gunv mbuo ndongc haaix benx, maaih mienh gauh butv zoih mbuo nyei. Mbuo mv maaih bun camv, bun dongh mbuo haih bun nyei deix. Hnangv yie gorngv nor, jienv se oc, mbuo zuqc zoux hnyouv jangv yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev, weic zuqc mbuo mv dungx bangc kaux mbuo nyaanh nyei, nyaanh kaux mv wuonv. Mv dungx zoux nyaanh daaih jienv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh yiem naaiv nor maaih nyaanh mbu'ziex saauv duqv mengh nyei, mv baac liemh yiemc Ging-Sou gorngv ninh mbuo jangx duqv. Se yie gorngv zuqc mbuo nor oc, naaic mv benx nyungc. Zorqv mbuo gengh hnangv nor nor, liemh yiemc Ging-Sou jangx duqv, mv baac mbuo nyaanh mbu'ziex mbuo jangx duqv oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnyouv yaac haic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo gengh jienh nyei oix jangx Ging-Sou naaic, mbuo bungx jienv mienh gorngv oc, yietc yiemc Ging-Sou naaic meih bungx 20 nzuonx liuz nor meih jangx duqv mi'aqv. Zoux haaix nyungc yie mbuo fiev deix nzung daaih longc Ging-Sou, weic bun mbuo baaux mv deix nzung, mbuo jangx duqv nzung, mbuo jangx duqv yietc buoqv horngh Ging-Sou, weic tengx duqv mbuo. Weic zuqc lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc, mv dungx bun hungh jaa dorh zeiv aamx daaih nduov mbuo leih go Tin-Hungh oc. Zinh ndaangc mbuo deic-bung mbuo jiemc daaih kouv daaih mienh mangc mv faaux mueic mbuo nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz ih zanc mbuo maaih deix zeiv maaih deix nyaanh, mbuo laaic gorngv deix zeiv deix nyaanh naaiv bun mbuo haih duqv mengh, bun mbuo haih duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix orqc, qiex dangx tengx duqv nyungc mbuo. Mbuo mv dungx bun Janx hungh jaa nduov aamx zeiv daaih nduov mbuo, longc mbuo nyei maengc, guangc mbuo maengc lorz deix. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei nyungc-nyungc ninh oix ceix bun mbuo maaih nzoih. Tov Tin-Hungh bun mbuo zoux hnyouv jangv nyei mienh yiem hnyouv hepc nyei lungh ndiev. Mbuo taux domh ziuh daaih orqc, mbuo zuotc jienv domh ziuh nyei juoqc setv fiem-fingx zoux hnyouv hepc nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang hnangv nor, mv baac maaih mienh hnangv nor. Mbuo jiu-baang yie laengz zingh Tin-Hungh orqc, buatc mbuo zoux nyanc. Mbuo hnamv jienv gorngv mbuo zoux daaih benx fongc horc Tin-Hungh, bun Janx caux jienv juangc jienv nyanc jiu tong. Janx mangc taux dongh mbuo zoux nyei, Janx gorngv mbuo gengh hnyouv jangv haic. Weic zuqc mv caamx naaiv ga'naaiv jaaix gorx, mv baac buatc mbuo mienh zoux daaih camv gorx, nyanc nyanc mv hingh, corc aengx bienh jienv nzuonx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo gengh fu-sux haic Tin-Hungh. Maaih deix mienh nyanc liuz zoux kaeqv, mv baac mbuo nyanc liuz mbuo zoux bou, mbuo gengh tengx jienv sortv dieh, tengx jienv fioux dieh, japc-japc nyei hnangv nor zoux. Ninh mbuo buatc mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo haaix dauh buatc mbuo, ninh mbuo gorngv orn duqv ninh mbuo hnyouv haic. Ninh mbuo gorngv ziex hnoi nyei, yie mbuo caangh laangh ziex hnoi, ninh mbuo gorngv taux ziex nzunc, haaix dauh buatc gorngv taux ziex nzunc. Weic zuqc mbuo zoux nyei naaic, ih caamx naaiv haaix nyungc mbuo zoux nyei naaic haih orn duqv mienh nyei hnyouv nyei, weic zuqc maaih mienh namx hnyouv camv nyei naaiv lungh ndiev. Weic zuqc mienh hnyouv hepc naaic mbuo zoux jangv deix orqc. Hnangv gorngv nor, mbuo buatc Janx nyei ndau jauv orqc, tov nyaanh maiv dungx bun ninh mbuo. Weic zuqc bun ninh mbuo daaih nor dorh mingh maaiz in buov, maaiz in nyanc, maaiz diuv hopv mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo gengh oix maaiz ga'naaiv nor, mbuo maaiz njuov daaih bun ninh mbuo nyanc. Cangv ninh mbuo mv nyanc, ninh mbuo guangc sueih binc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hnyouv sie ninh mbuo nyanc naaic njuov. Mv baac mv dungx bun nyaanh, bun nyaanh nor ninh mbuo dorh mingh maaiz waaic sic hoic ninh mbuo maengc. Hnangv nor mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux zuiz. Mv dungx gorngv zoux hnyouv jangv daaih liuz mv longc cong-mengh. Zoux hnyouv jangv mv baac zuqc longc cong-mengh nyei. Se gorngv ninh mbuo gengh oix dorngx, oix longc dorngx bueix orqc, jiu-baang maaih dorngx yiem ndiev bun ninh mbuo bueix, nyanc nyei dorngx maaih dorngx nyanc yiem wuov. Ninh mbuo oix zuqc muangx kuv fienx, oix zuqc yienc ninh mbuo maengc. Se gorngv ninh mbuo mv oix yienc ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv oix mingh bueix naaic, oix bueix ndau lomc, ninh mbuo ginv, mv baac mbuo mv dungx bun nyaanh ninh mbuo. Bun nyaanh ninh mbuo naaic, mbuo caux ninh mbuo buonc zoux zuiz, weic zuqc mbuo bun ninh mbuo duqv buonc baamz zuiz. Se gorngv mbuo mv bun nor, ninh mbuo zungv mv duqv nyaanh mi'aqv. Naaic mv zeiz zoux hnyouv jangv orqc. Yie gorngv naaic zoux hnyouv jangv naaic zuqc longc cong-mengh zoux orqc. Mv zeiz gorngv, gorngv liuz nor cuotv ndau buatc janx-lueic nor tov nyaanh goiv cunv nyaanh ninh mbuo loh. Daaih ninh mbuo maaiz diuv maaih, maaih buonc zoux hoic, maaih buonc zoux zuiz orqc. Mv baac mbuo zuqc longc cong-mengh nyei, mangc gaax haaix nyungc mbuo gengh haih tengx, haaix nyungc mv tengx. Dongh mbuo buatc taux Janx nyei waac heuc legit orqc, legitimate, dongh ninh mbuo ziouc tengx deix mbuo tengx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo orqc, koi deix mbuo nyei hnyouv daaih, weic zuqc mbuo duqv zipv camv gorx. Tin-Hungh bun mbuo, mbuo koi jienv mbuo buoz duqv zipv daaih. Liuz mbuo yaac koi jienv mbuo buoz bun orqc hnangv nor. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih gengh hnyouv jangv, hnyouv ndaauv, hnyouv longx bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo haih souv jienv naaiv naaic biux mengh naaic aqv. Souv jienv naaiv haih zueiz jienv naaiv naaic benx zorng-zengx gorngv taux meih nyei gengh hnyouv jangv. Yie mbuo zungv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac meih njoux yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, yie mbuo gengh gorngv nzengc Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo, koi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo mangc gormx lungh ndiev. Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo gengh saauv mv nzengc. Mv gunv gorngv yie mbuo ndongc haaix funx daaih kouv, lungh ndiev maaih gengh ziex dauh gengh dangx douh dangx donx nyei mienh. Yie mbuo mv zeiz hnangv naaic. Hnangv naaic bun yie mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Mv daan gorngv yie mbuo gorngv nyei hnangv, yie mbuo zoux nyei. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun Cross Point jiu-baang hnyangx jiex hnyangx, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, yaac bun ninh mbuo haih zoux hnyouv jangv nyei, mv daan gorngv tengx jiu-baang doic. Yie buatc taux ninh mbuo maaih ziex dauh jiu-baang doic, ninh mbuo zuangx duqv lai daaih. Ninh mbuo haih dorh ninh mbuo lai mingh zoux ziex nyungc, mv baac ninh mbuo gaeqv daaih bun doic, weic ninh mbuo zoux hnyouv jangv. Ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex, ninh mbuo bun nqoi juangc jienv nyanc, hnangv jiez gorn nyei jiu-baang nor, yietc dauh duqv donx nyanc. Ziouv nyei en gengh longx haic. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yaac buatc Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo yiem naaiv nyei mienh, mv haiz gorngv haaix dauh ninh mbuo ndortv gong. Lungh ndiev yiem Meiv Guoqv deic-bung ziex norm dorngx gong guon nzengc, mv maaih gong zoux. Mv baac yiem naaiv Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih zoux gong. Ziouv liuc leiz ninh mbuo nyei, bun zinh nyaanh ninh mbuo, yiem ninh mbuo zoux nyei gong, bun ninh mbuo haih mingh maaiz daaih maaih gaux nyanc, maaih gaux yungz ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv Ziouv nyei en-zingh. Ziouv mv bun yie mbuo maaih qaqv, yie mbuo zungv mv haih zoux gong. Weic naaiv bun yie mbuo mv dungx la'kuqv, yie mbuo duqv nyei yiem Ziouv daaih nyungc-nyungc, qaqv yiem Ziouv daaih, gong yiem Ziouv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv yaac fih hnangv nyei oc, Zaangc Diex. Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo maaih nyei, bun yie mbuo jangx jienv, bun yie mbuo mv duqv kaux dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Kaux Tin-Hungh nduqc dauh yiem yie mbuo maengc hnangv. Maaih nyei longc zoux weic Ziouv. Maaih nyei Zaangc Diex, dongh zeiv camx baav nyei dongh Ziouv bun nyei, longc bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv ceix fuqv bun Ziouv nyei naamh nyouz. Mv daan gorngv Ziouv ninh mbuo liouc nyei fuqv, yaac bun ninh mbuo haih liouc hnangv wuom-ginv caux wuom-guaengv nor, liouc bun taux ganh dauh mienh oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zoux nyei, yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mv baac yietc zaanv wuom weic Ziouv nyei mbuox, yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc zaanv wuom mv zuqc maaiz. Weic Ziouv nyei mbuox bun mienh, Ziouv zungv mv la'kuqv. Se gorngv ninh mbuo zoux nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux donx hnaangx bun mienh fai, mv gunv ninh mbuo tengx zinh nyaanh mienh fai, mv gunv ninh mbuo bun donx lai mienh fai, mv gunv ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex, weic Ziouv nyei mbuox mv maaih nyungc ndortv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Meih zuqc fiev bun Tin, yaac Tin-Laauh jiu-baang, Tin-Hungh kuinx caux dongh ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh nyei Dorn maaih m'zing buatc nyungc-nyungc, maaih hatc maaz dingc zuiz wuov dauh Ziouv Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei, hiuv duqv meih hnamv yie nyei, meih sienx yie, meih fu-sux mienh yaac maiv noic diex duqv. Yie hiuv meih ih zanc zoux gong corc gauh camv dauh dauh. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv taux meih mbuo. Meih sueih jaax nyei m'sieqv dorn nyei se benx zoux zuiz. Jaax yie nyei bouh nduov, ninh mbuo zoux buangh liouc, yaac nyanc zieqc jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie se benx maaih qangx haih goiv hnyouv buangh zuiz, mv baac ninh corc maiv gaengh buangh nzinh hienx nyei jauv. Yesu oix zorqv ninh zongh jiex bun ninh butv baengc kouv, se gorngv hienx ninh wuov deix corc maiv goiv hnyouv buangh zuiz. Yie oix bun ninh mbuo siouv hniev haic nyei dongh kouv naanc, ziouc zoux zaah mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei jauv. Tin-Hungh ei mienh zoux nyei nyungc-nyungc winh bun ninh mbuo. Yiem Ti^yaa^ti Laa Zengv njiec corc maaih gaengh baamz zuiz, meih oix zuqc goux longx ganh zuov taux Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.